Imandar ókkolólla Allar imandari edde wafadarir kissá. Adoijja bái boináin ókkol, aiyó tuáñrár fúañijja ókkol loi aram gorí boói zoógoi. Añárár zindigi ofúrani duk. Hétolla iín fúniyoré dil cánti gorí faro fán gom gorí fúno. Kissá ókkol ziín Allar pak kitafot asé, híine añáráre kessú zoruri sis ókkol cíkait fare. Tuáñráre e kisságin fúnibolla, edde cíkibolla ar híinor baabute báfibolla dawot diya zar. Agor agor zobanar nobi ókkolé edde imandar manúic ókkolé e kisságin barbar fúnito, ítarar dil demakoré buz dibolla, ar Allaye ítarattú ki acá goré dé yíanoré buzíbolla, aró Allar muhábbot, doiya edde wafadari buzíbolla. Zeéñtte añára imandar ókkolór mesálgunoré saái, héeñtte añára kessú cíki fari. Zettót añára ítarar gom mesál iín dekí, añára mesál mozin cíki soli fari. Ossé maincóttu kessú gollot goijjé dé mesál tákile, híinottú yó kessú cíki fari. Ossé maincé kisságinot gollot goijjé dé ói tákile úddua, mogor híine Allar wafadariré daháibou. Aró zettót añára híinoré diyan di, híinor zoriya hámaka añárár iman onekgáne taza óibou. Aiyó, aijja añára nobi Ibrahím aláihissalamor kissáre Touratottú fúni sai. Nobi Ibrahímor zobanat mazé maincé Allar baabute hom zanitó. Agor agor zobanat héçe hom nobi accíl dé hétolla. Allaye nizor baabute hotá ókkol nazil gorí bicí zahír nógoittó. Mogor nobi Ibrahím aláihissalamor zobanat mazé Allaye nizor baabute bicí nazil gorá cúru goijjé. Hétolla bóli híbar kissá bicí zoruri ói aiccé. Kissá híinot mazé Allaye nizor baabute edde nizor erada ókkolór baabute daháiye. Age añára deikkí dé, Allaye Ibrahímoré noiya nam diíl, ar ehón Ibrahím hoói dhaker, maáni boóut zatir baf. Allaye Ibrahím loi ekkán wada goijjíl, ar nobi Ibrahím edde híbar góror manúic beggúnoré Allar góror manúic ísafe gona za. Tói aiyó, ar añárár fúañti boiyógoi, añára beggún ekku fúañti híbar kaháinir muúmor híssagan fúni fari fán. Zeéñtte hé manúic tin zon zaibollá uiththíl, hítara Sódomor uzu zaa cúru goijjé. Nobi Ibrahím de asé hítarar fúañti barái dibollá hoddúr giíl. Tói Allaye nizoré nize hoódde, aññí ziyán goríbollá saáir, yían Ibrahíme nozané fán gorón saá né? Ibrahímor torfóttu ek dhoóñr edde taakotola koum ói aibóu. Ar duniyair uore hár koum ókkolé Ibrahímor duara rahámot faibóu. Aññí de asé Ibrahímoré basi loiyí, zeéne híbaye híbar fuain-cúaindóre ar fura góror guccíthiyaré sóiyi edde gom nosíyot goré. Baade hítara Allar sóiyi torika ar insáf loi edde forhésgar manúic bone. Ar aññí Allaye Ibrahím loi ze wada goijjí, yían fura goijjúm. Tarfore Allaye hoódde, Sódom edde Gomórrar mozolum ókkolór guzori handaniré aññí fúinni. Hé cóor híine bicí dhoóñr guná gorér. Ar aññí hítarar handani fúni boddac gorí nofarír. Hétolla aññí ehón nize lami zaiyóre saiyúm. Ar hítara ziín goijjé hoói aññí fúinni, híin ki hítarar handa mozin sóiyi né ki noó, aññí héçe zai hoói faijjúm. Tarfore héntu duizon manúic Sódomor gunar uzu zar. Mogor nobi Ibrahím de asé Allar muúntu tíyai accíl. Baade nobi Ibrahíme Allar dháke zaiyóre hoódde, Allah, añár malik, tuñí forhésgar manúicoré yó gunágaror fúañti dóngco goríba né ki? Zodi hé cóorót mazé 50 zon forhésgar manúic táke, tóile ki tuñí hámaka hé cóor híanoré dóngco goríba? Ar tuñí hé cóor híanoré hé 50 zon forhésgar manúicollá bóli basai norakíba? Allah malik, tuñí hámaka forhésgar manúicoré gunágaror fúañti dóngco nogoríba. Tuñí híin beggúnoré ek dhoilla bisar goríba né ki? Tuñí híinottú bicí duré. Kiyólla hoilé tuñí hámaka fura duniyairé sóiyi loi edde niyai loi bisar nogoríba né ki? Allaye hoódde, zodi aññí hé cóorót 50 zon forhésgar manúic fai, tóile aññí hé 50 zon forhésgar manúicollá bóli fura cóororé basai rakíyum. Tarfore nobi Ibrahíme abbar hoódde, Aññí dúiledde sáiyor dhoilla uggúa manúic, ar aññí kessú noó. Mogor ehón zehón aññí Alla Malikor loi hotá hoibólla mouka faiyí, tóile aññí hoiyúm. Zodi hé 50 zon forhézgar manúicottú fañs zon hom ó, tóileyó ki tuñí hé fañs zonollá bóli fura cóoróre dóngco goríba néki? Allaye hoódde, zodi hé cóorót mazé 45 zon forhézgar fai, tóile aññí hé cóor híanoré dóngco nogoijjúm. Tarfore nobi Ibrahíme abbar hoódde, keén óibo, zodi tuñí 40 zon forhézgar fo? Allaye hoódde, hé 40 zonollá bóli aññí fura cóoróre dóngco nogoijjúm. Baade nobi Ibrahíme hoódde, óu Alla, añár Malik, tuñí añár loi guccá noóiyo, kiyólla hoilé añáttu aró hoitó mone hoór. Keén óibo, zodi tuñí siríf 30 zon forhézgar fo? Baade Allaye zuab dedde, aññí zodi 30 zon forhézgar fai, tóile aññí dóngco nogoijjúm. Nobi Ibrahíme hoódde, aññí zehón Alla Malikor loi hotá hoóat dóijji, tóile añáttu aró hoitó mone hoór. Zodi siríf 20 zon forhézgar fo? Allaye hoódde, hé 20 zonollá bóli aññí hé cóoróre dóngco nogoijjúm. Baade nobi Ibrahíme aró hoódde, Alla Malik, tuñí añár loi guccá noóiyo, kiyólla hoilé añáttu aró hoitó mone hoór. Keén óibo, zodi tuñí siríf 10 zon forhézgar fo? Allaye hoódde, hé 10 zonollá bóliyó aññí hé cóoróre dóngco nogoijjúm. Ar zeéñtte Allattú nobi Ibrahím loi hotá hoiyá óil, tarfore Alla héntu giyói, ar Ibrahím dáse wafes górot giyói. E kahániganot mazé arekkán bicí zoruli sóiyiré dekíyum. Allaye honó uggúa fémiliré yátoba uggúa zatiré dhakilé, toódda híba fottí dec edde fottí cóoror uore hókumot goríbou. Kiyólla hoilé fottí zator manúicoré forba goré. Kahánir mazé añára ziín fúinni híin báfi sai. Cóor ókkolór hóraf manúic ókkolé duk dedde híinor bisar Allaré manúic ókkolé diyat accíl. Allaye hítarar hañda fúinne. Allaye sóiyi ki de hían saiyé. Nobi Ibrahíme Allar niyotoré buzí faijjé. Íbaye cóor híinoré sáñza dibou dé hénnan. Nobi Ibrahíme cóorot máde asé dé behusúr manúic ókkolór baabote sinta goijjíl. Tói nobi Ibrahíme Allaré hítarar baabote monot rakíto edde rahámot goríbolla aros goijjé. Alla nobi Ibrahímor hotá loi guccá noói, híbaré hítarallá cúaric goittó diyé. Nobi Ibrahímor cúaric mozin, zodi hé cóor gínot 50 zon forhézgar manúic faa za de óile, tóile cóor híin Allaye basaibóu hoói razi óiye. Aró Alla razi óiye dé 45 zon, yáto 40 zon, yáto 30 zon, yáto 20 zon faa zailé, híbaye cóor híin basaibóu hoiyé. Ar ahérit híba razi óiye dé, zodi 10 zon faa zailé udda cóor hían basaibóu hoiyé. Allar tarif óuk, híba sóiyi rahámot óla, edde sobór óla. Zodi añár loi honókiye endila doddora gorí aros goittóu bóli, aññí héndila sobór gorí táki nofaittám. Keén ammúko dé hotá! Allaye cúdu nainsáfir bisar dede hítarar hotá fúne dé noó, bólke zetará híbaré mane hítarar aros ókkol udda fúne. Tói híin fúniyoré keén gorí añárár iman taza goríyum? Keén gorí imandarir sáte añára zindigi haçaiyum? Añáráttu kissár baabote mur gorí báfa foribóu, ar wafádar Allar tarif gorá foribóu. Súal ginór baabote zuab dibollá kucíc goríyo. Hás gorí añáre edde honókiyóre híinor baabote zuab doonnán fóros noó. Mogor e súal gine tuáñre fáida dit fare buzíbollá. E súal gin búl edde gollot dóribollá noó, bólke íinoré aró cúndor gorí sáf gorí buzíbollá. Allar wafádariré edde muhábbotoré. Allaye aam manúic ókkolé nainsáfir bisar dede híin fúne, ar híinor insáf goré. Tuñí zeéñtte endila nainsáfir cíkar ó, héeñtte e kahánigáne tuáñre keén gorí modot goríbou? Nobi Ibrahíme añáráre ekkán mesal dil, Allaye oinno zonoré yó rahámot goríbar cúaric gorár baabote. Tuñí mesal yían keén gorí mani solibá? Tuáñttu ki honókiyo asé cúaric goríbar edde dua goríbar? Allar dil añárálla bicí sobór edde doyaola, hás gorí híbar nizor manúic ókkolólla. Yiánor baabute báfi soó, Allaye tuáñrár baabute hondhóilla sinta edde maásus goré. Aijjar ahéri súal óilde, Alla zibá nizor baiccá manúic ókkolóre dahá diíl, ar wuadar zoriya tarálloi wafadar accíl, zeéne manúic beggúne híbar sóiyiré zani fare fán, Alla híba ki bodoli giyói néki? Bilkúl noó. Allaye ehóno fóijjonto saádde fottí zator manúic ókkol híbar manúic ói aibólla, edde híbaré manibólla. Tuñí cóo, añár fúañti cámil óiyoré e forhézgar manúicor cúndor kahánire edde Allar wafadaríre fúinno dé híanolla tuáñre bicí cúkuriya. Assalamu alaikum.